كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, Омар Хайям бохуш поэт ву, иза бусулба хилий аьлла. ТӀаккха цуьнан стихаш ладогӀа мегий, иза бусулба ца хиллехь, цуьнан стихашах пайда эца мегий аьлла. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Омар Хайям, тӀаккха майор цуьнца Ӏаьрбийн маттахь яьккхича, Ӏумарул Хайям бохуш хилла иза. ТӀаккха цхьа 1000 шо хьалха, примерно цхьа 1000 шо хьалха дуьнен чу ваьлла хилла ву иза, цу заман чохь хилла ву иза. Иза хаттар дечо ма-аллара, философ хилла иза. Философ хилла иза, астроном олу цунах, седарчашца дерг девзаш, иштта, в общем, иштта тайпа стаг хилла-кх иза. ТӀаккха иза бусулба хилий иза боху хаттар, иза бусулба хилла вац иза. Ша дуьнен чу волучу хенахь бусулба хилла хила мега иза, делахь цул тӀаьхьа цо язъеш йолу стихаш тӀехь цуьнан куфрият хьагучудевлла. Цо дина долу керсталлаш хьагучудевлла. ТӀаккха иза рубаӀия олуш ю-кх цуьнан стихаш, четверостишие олу моьнцунах оьрсийн маттахь. ТӀаккха и стихаш цуьнан тайп-тайпана дуккха а яьккхина стихаш ю, оцу тӀехь керсталла, цо дина долу керсталлаш, цо хьарам хӀума, АллахӀа хьарам динарг хьанал дерш билгал даьлла царна тӀехь. Цецвала хӀума дац, тӀаккха тахана керстанаха и цуьнан стихаш шайн юкъахь яржош хилча. ХӀинца, масала, цкъа Ӏумарул Хайями, цуьнан стихаш, вайна ма-хаъара, дукхах болу керстанех матташкахь перевод йина, уже хӀара 1000 шарахь массара а дуьйхьна, керстанаха цхьаьна цуьнан стихаш лелаеш, иза доккха хӀума дина лелош ву иза. Нагахь санна иза бусулба дине кхойкхуш, я цуьнан лар тӀехь бусулба дине адам кхойкхуш стихаш хиллехь, цара иза дийр дацара. Тахана хьуна цуьнан стихаш гӀазкхийн маттахь карор ю хьуна, немецкий, английский, любой маттахь хьуна карор ю цуьнан стихаш. Иза хӀун ду? Керстанаха цуьнан стихаш хьан хӀунда оьцуш ю, уьш перевод хӀунда еш ю, царна оьшуш долу хӀума долун дела цигахь. Оцу стихашкахь хьарам мел дерг хьанал до цо. ТӀаккха стага къематдийнахь гӀоттур хилар, гӀоттур вац бохуш, оцунна царна иза бакъдеш вац иза, яъни керстал деш ву оцу хӀуманна царна. В общем, и стаг керст хилла. Масалан, цуьнан стихашаха, къаркъа хьарам дечунаха яьккхина стихаш ю, ахьа хӀоцунаха, и къаркъа мала ахь бохуш, стихашкахь яздо цо, масалан, къаркъа мала ахьа, оцу къаркъа маларо иза, хӀоцунаха хьо симтеме ву хьуна цо, хьа как бы са а до хьуна цо, хьа даганна гӀоле йо хьуна цо бохуш. ТӀаккха дуккха, дуккха ахь хьо къаркъа молуш хилахь цо, юха тӀаьхьа оцу стих тӀехьа, юха биолог ма язйина цо. Хьо нагахь санна къаркъа молуш хилахьа, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан оцу хӀордкеман тӀехь волуш санна хир ву хьуна боху. Яъни хьо къаркъа молуш хилча, хьуна цхьа бала тӀебеана, цхьа хӀума хилча, ахь къаркъа мелча, хьо хӀоцунаха кӀелхьарваьллачеран хир ву хьуна, я и бала хьан дӀабер бу хьуна боху санна, иштта куфрият ду цуьнан даьхкина. Юха къематдийнахь гӀоттур волуш, къематдийнахьа ша мел болу нах гӀовттур хилар тӀехьа вай ийманан хӀума ду-кх иза, то есть къематдийнахьа вай гӀовттур хиларх теша воцуш волу стага иза бусулба вац. Цуьнан стихашкахь даьхкина хӀун ду? Цо, масалан, доцца хьааьлча, хьо деши дац хьуна боху цо, масалан, шен стихашкахь, хьо деши дац хьуна, латтах дӀа а дуьллина, латтах дӀа а дуьллина, юха цхьа хан яьлча хьаладоккхур долуш бохуш, иштта керсталш ду цуьнгара билгалдаьлла. ТӀаккха дуккха, масалан, хӀоцунаха, масалан, ламаз ца дар, марха ца кхабар дуьйцу цо. Уьш кхаба оьшуш дац хьуна бохуш, ламаз дарий, марха кхабарий, и гӀишлонаш йохае ахь боху санна, яъни хьайгара дӀадаккха ахь боху санна, Ӏумарул Хайямига ладогӀа ахь, цо хьуна дика совет лур ду хьуна, хьайн къаркъа мала ахь, дуьйхьна, хьайн зурманаш ла а тохахь, дикане кхочур ву хьо бохуш. Иштта дуккха язйина стихаш ю цуьнан. ТӀаккха юха бусулба дин шариӀатаха кхаьрдаш язйина стихаш ю цуьнан, масалан, цераха цхьана стихашкахь боху цо, масалан, хӀора денахьа тоба дан ният дора ша боху, делахьа, хӀора буьйсанна шайна хьалхахьа, чохь вино долуш бокал хьалха болий, ша и тоба Ӏаддитар, ша и тоба дан гӀерташ хиларна, тоба до ша бохуша, иштта яздина стихиш и стага, кафир хила иза. Кафир хила, дин чуьра араваьлла стаг хила иза. Цуьнга, хӀун олу, цуьнан стихиш еша, ладогӀа хьала вахьа мегар дац, пайда эца мегар дуй аьлла хаттар дара-кх, пайда, ахь хӀун пайда оьцур бу цуьнан стихишкара, цуьнан стихиш оцу куфрах хьалдуьзна хилча. Куфрах хьалдуьзна цуьнан стихиш мегар дац, пайда эца мегар дац, яра, цхьанний агӀо еша мегар дац, я ладогӀа мегар дац цаьрга. Валлаху таӀала аӀлам.